300 ҫул йӗрке хуралӗнче полици тытӑмне йӗркеленӗренпе 3 ӗмӗрхи ҫавра ҫул ҫитрӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ сыхлакансене паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Пӗрремӗш Петӗр патша никӗсленӗ полици тытӑмӗ 300 ҫулта ятне темиҫе хут та улӑштарнӑ. Тӗллевӗ вара ҫавах, патшалӑх тӑнӑҫлӑхне тата халӑх хӑрушсӑрлӑхне сыхласси. Уявсемпе кану кунӗсем уямасӑр ӗҫлеме тӳр килет вӗсен тепӗр чух. Ҫӗнтерӳ кунӗ-и, Акатуй-и, вӗсен тимлӗхӗнче ҫынсен пурнӑҫӗ. Вӑйлӑ, теветкеллӗ, сыхӑ пулмалла талӑкне 24 сехет. Унсӑрӑн вӑрӑ-хураха, ултавҫа тӑрӑ шыв ҫине кӑларасси ҫук. Пархатарлӑ ӗҫре тӳрӗ кӑмӑлпа вӑй хуракан йӗрке хуралҫисене паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗ.